tere, mina olen Mattias ja täna tutvustan siis oma eksamitööd pilvepõhiste rakenduste haldamine ja infrastruktuuri automatiseerimine. Esimesena lõin 4 virtuaalmasinat, server 1, kus on siis Docker, server 2, kus on andmebaas, server 3, automatiseering ja monitooring, server 4, tulemüür. Kõigepealt alustasin mina Tailscale'i ühenduse loomisega, et Genert saaks ühendust kõigi 3 virtuaalmasinaga. Et siis esimeses serveris on Docker. Meil on hetkel 4 konteinerit, Joomla, Cloudflare, Nextcloud ja Portainer. Portainerit kasutame selle jaoks, et see on hea graafiline haldustööriist, mis võimaldab Dockeri konteinerit mugavalt visuaalselt hallata. Joomlas saab hallata ja luua veebilehti, aga me ei ole veel seda lõplikult üles seadnud, kuna seda me teeme siis, kui ettevõte soovib ja praegu kasutame Joomlat peamiselt testimiseks ja näidata, et see töötab korrektselt Docker keskkonnas. Ja siis Nextcloud on meil ühendatud domeeniga ja meie andmebaasiga, mis on siis PostgreSQL. Siin saame suhelda omavahel, siia saame faile üles laadida, siia tuleb tähtis meil ja siia tulevad tähtsad sündmused. Nii, ja andmebaasina kasutame me PostgreSQL-i, kus meil on loodud 4 eraldi andmebaasi, ehk siis Joomla jaoks 1, Nextcloud, siis on lihtsalt tavaline PostgreSQL-i oma ja on meie Sompeni. Meie Sompeni andmebaasi pääseme sisse nii läbi Dockeri kui ka automatiseerimise serveri, sisestades sellise käsu ja saame kaugühendusega andmebaasi sisse. Splunkis näeme serveri loge, seda me teeme manuaalselt, näiteks kas Dockeri serveri kohta või näiteks andmebaas, kõik saab siit kätte. Serverite koormuse jälgimiseks kasutame Sabixit, mis saadab häirete korral teavitusi Postfixi abil e-posti teel. Selle leidub siit näiteks, kui on liiga palju mälu kasutuses, siis ta saadab meile selle kohta e-maili. Tulemüüri kasutasime peamiselt selleks, et lubada läbi teatud porte ning keelata väljaspool olevaid IP-aadresse, mida me ei tunne. Arclone'i abil varundasime Google Drive'i meie serverid, kogusuguse info, põhimõtteliselt terve serveri varundasime siia ning teises kaustas leidub ka krüpteeritud osa. Selle komandiga siin saame luua kiiresti uue virtuaalmasina kliendi jaoks Hyper-V'sse. Ansibles siis Genert lõi erinevad playbookid, näiteks agent, mis siis laeb Sabix agenti kliendi masinasse. E-mail, mis saadab kas minu või Generti e-mailile serveri logid, kas näiteks meie automatiseering, andmebaas või Docker. Siin on veel palju teisi, näiteks Nginx, mis läheb Nginxi alla, mis läheb näiteks Pythoni alla. Splunk Forwardi läheb alla. Ansible host failis on siis Hyper-V serverid ehk need serverid, mida me ei hakka puutuma. Siis on valmis kliendid ehk kui aktiivsed kliendid 1 või 2 saab kellegi server täiesti tehtud, siis me liigutame ta siia.
ehk peale seda, kui töö on tehtud, siis temale rohkem midagi peale ei lae. siin on siis meie Cloudflare Zero Trust tunnel, ehk siis tunneli eesmärk oli võimaldada turvalist ühendust meie teenuse ja interneti vahel ilma avaliku IP aadressi avaldamata. See on siis DNS management minu domeenile sompany.com, siin on näha sõnumid, see suunab meie sisemise teenuse Cloudflare tunneli ID-ga ja samuti on näha, et kirje proxy'd on, et Cloudflare pakub sellele kaitset ja peidab tegelikku serveri IP aadressi.